dumteng ti panagtutudo. May sa tilikwan ba ay kaniti masansan na maki-record ti landslide wano pa nagregga iti daga iti probinsya nga Abra. May basar iti MDRRMO, agarop 50 landslide ti na-record iti napanatawen ken kaduang ket napasamak kaditi major road networks ken dagiti na duma as iti kaditi residential areas. Gabuta highly susceptible gabu iti landslide. Napili ti Ilia paka-establisaran ti automated weather station iti babaen ti ligtas agad program when landslide investigations for geohazards, preparedness and timely advisories. Inisyatibo dayto ti UP Los Baños School of Environmental Science and Management a pinunduan ti DOST Central Office. Naipatakder itutuktok ti turo ti barangay Tumalip Likwan Baay ti instrumento amang sukat ti temperatura. Kaado ti tudo ken kinadameg ti daga. So, yan po yung ating data logger. So, lahat po ng mga na-measure natin sa lahat ng sensors, dyan po siya nag-read. Ayan po, we have four channels po. Ito po kasi temperature and relative humidity. Ito po ay rain gauge. Tapos sa ilalim po natin ay may soil moisture po siya. So yung nakakolekt po nitong rain gauge po natin is naiipon po siya dito sa data logger. Tapos po is transmit po siya via cloud. So meron po siyang SIM card here. May naka-satellite SIM card po siya. Tapos nagtatransmit po siya ng makokolekt po ng data. So yung halimbawa po 7-day antecedent na makolekt niya. Then tinataya po namin dun sa na-generate po namin na rainfall landslide threshold. Tapos po dun sa na-generate po namin na rainfall landslide threshold, meron po kaming dinevelop na landslide early warning system. Yun po yung sa Project Ligtas Agad website. If you pwede siyang ma-access via smartphones or computer, any devices po with internet. So doon po makikita niyo po itong weather station na to within 20 km buffer radius. Real-time ti panakay patulod ti data manibod iti instrumento ken may batoy ti ligtas online monitoring portal ken dagos amay parwar iti landslide warning. Using this instrument po, napapag-aralan natin kung kailan ba or gaano karami yung ulan na iuulan sa isang lugar na magti-trigger po siya ng pagguho ng lupa. So kung meron po tayong ganoong data, mas magiging site-specific na po yung pagbibigay natin ng landslide warnings po. So bago pa man gumuho ang lupa, at least na nasabi na natin na or meron ng gantong ulan sa inyong lugar, kailangan nyo nang maglikas or prepare to evacuate po. Pormal ay ninogaran ti automated weather station ken mabalina na mosar. Bigbigan ti local DRM ti kinapateg ti instrumento para iti anay panagsagana ken makaited ti nasapa balaag kada iti umili. This automatic weather station is more than just a piece of equipment. It is an investment in the safety and protection of our people through accurate and timely weather information. We will be better equipped to make informed decisions, issue warnings, and reduce the risk brought by natural hazards. Inpetingmet dagiti masiknan nga opisina kas ti PDRMO, DOST, DepEd ken dagiti uniform personnel iti panagkikaysay ti daytoy a proyekto nga dan gagama makatulong nga makasalbar ti biag babaen ti panagbalin na proactive. Bigbigan ti DOST ti kinaktibo ti probinsya ti DRM efforts ket mangnamnama iti agtultuloy panakusar dagitong instrumento. Napatuloy po itong maging sustainable in the future. Kasi kung tutuusin, ito po ay project lamang po. Tama po ba, ma'am? So nag-i-end po ito. Kung natatandaan niyo po yung Project NOAA and all. So we want na from this all data na makukuha po natin, sana rin po mag-invest po tayo sa learning, sa capability, and sa tao na gagamit po nito in the future. Napalaos ti panagyaman ti lokal gobyerno iti napayeng instrumento nang runay ta panawin ti panagtutudo. On behalf of Municipal Mayor Darwin Domingo, iso ti MDRMC chairperson tayo, pagyamyamanan mi apo iti daytoy nga proyekto nga inpaayo kada kami yung sa UPLB, sa Ligtas Agad Project and DOST Central Office. Maraming salamat po. Malaksid iti Likwan Baay, imo na nga na-establisa ti kapadang automated weather station kada iti sa magmano nga ili ti dumapay probinsya iti Rehiyon Cordillera ken da dumapay rehiyon. Actually, the initial nga tungtungan min ti DOST nga the proposal mi nga gumatang mo ti parang kasibot na nga machine nga may install to jay PDRIM o under iti
funded by PDRM Fund 2026. Will you recommend met kariti other MDRMC sir nga madan di kastoy? One sir, dapat lang ko mga adda nga considering the budgetary limitation. So nga di iti may isang challenge kadagiti LGUs. Namnamay na babay ni Project Ligtas kaya't makapataod ti National Landslide Database ang makatulong para iti panagplano ti gobyerno para nakadevelop ti early warning systems ken nang runa agbali na proactive ti komunidad. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.